Kainene, hingga sung o jagani tabung Belai no wana laijak fatar haste samung tangna thangai rangmaya tai jungjalo kesago hinai Payal Packaging Company yo Tripura Sharok kifili tongo Payal Packaging Company ni phiaba borok laharo derek sopaika tabuk belai no wana ma singsia Tripura News no mangpli ro holka borok tabuk train bisingo maima seya tai tuima nunya rang khoksa pana korei Guwahati jora phainani se rang tongo sini thani hinai saka Tripura News no belai no lukurong thani chubasu sanai tongo tabuk Tripura lukurok Maimasia tuima nunya abo haike no mogoi tonglaijak tabuk train bisingo Guwahati yo jora sopaika hingke sonakisa hel khaidi hinai lukurong no borok koikha norok no sana muchugo Tripura News channel norok call khaimano borok no hel khaina bagai phiaba hel khaiya norok kwbangma 200-300 jon dino call phayo norok call khaimani belai no hambai but norok hel khaiya hingke call ta khaidi please belai no distabungo Tripura News channel borok ni update norok no sini channel bisingtoi sai tongo tai phunugoi tongo khapakni takoktai bukhok belai no hambai norok no call khaimani bagai but norok mangpulini bisingtoi nungoi mano borok ni jungjal no phiaba norok direct call ta khaidi norok mangpulini bisingtoi nai mano tai hel khaina rok simino call khaidi Tripura News channel sungtini bidu oma haike ma khaimani hingkai sung kaisa kam khaine hinine sini Tripura ni borok suno tlang thangka Gujarat o hingke sung oboni bang kam khainan thangke saima ka suno ulo thokogoi thalaisa khainene hingke sung o jagani tabung no ni kifilna bangne sung kifilna to kifilka sung Guwahati jora kifil bangka sung Guwahati ni bore hingke tai rang puisa korini bangai masaya 3 din mai masaya rong tong khangke sung ta Guwahati ni kifilna bangai rang puisa kori hingke sung Tripura dofani thane sung rang puisa ni bangai kisa dabi khayo suno nogo kifiluna ni bangai nai o suno sini o video no mothak jaka sung oro